Dus si bo kier kumpra un two bedroom bo ta haña bo 10% i si bo kier kumpra un one bedroom bo ta haña bo 15% di deskuento. Tremendo. Dus e ta un hopi bon deal. Dus bo a pone 2000 awor ki 15%, dus bo ta kita i bo ta haña mas barato e ora. Korekto, pasobra tin tin par di hende ku tòg wèl no ke purba nan suerte, nan djis kier bira doño pasobra e benefisionan ku ta bin ku Casa del Mar. Dus pakiko no enjoy e? Dus nos a nos a bin ku idea pa ofresé e deskuento aki pa e luna di yüli. Dus tur lokua tur lokal ku ta interesá pa bira un doño di biaha por djis pasa serka mi òf yama mi na 582 7000 extension 614 pa por haña mas informashon over di kumpra un kamber. Dus eigenlijk e mihó kos bo hasi, hür por lo menos minimum dos anochi. Bo ta eksperensiá kon e ta, bo ta gusta. Bo ta kumpra un di biaha, ya ku bo tin nan kaba, bo yega na un akuerdo pa bo yega na un deal pa bo kumpra unu, i bo tin chèns tambe di gana otro. Asina mes. Dus e ora bo tin, bo ta kumpra unu i bo tin chèns di gana un siguiente. Korekto. Kiko ta e prijs, prijs range eigenlijk ku tin? Dus. Dus pa nos prijsnan ta varia entre un 2400 pa un 18.000 dòler den e temporadanan aki. Tur kos ta depende e tipo di kamber, e siman ku bo ta interesá aden. Anto riba esei bo ta haña bo deskuento e ora. Mi por pag'é poko poko? Mi pone, mi ta bisa mi, Areglo di pago? mi ke kumpra unu. Mi por pag'é poko poko? A Esei ta un posibilidat. Dus djis reach out to nos. Nos ta wak kiko nos lo por ta hasi ku bo. Pero e ta un posibilidat. Tur kos ta depende e siman ku bo ta interesá den dje. Maar nos por traha ku bo. Ok. Tur kos por. Tin hende ta fia plaka for e banko pa hasi esaki òf kon normalmente ta ta hasi esaki? E ta keda na kada individual pa wak kon nan ta bai yega na e fonds pa por kumpra e kamber kompleto. Maar usually e prijs mester wòrdu pagá full. Maar komo nos kier traha ku lokalnan, nos kier pa lokalnan por eksperensiá loke ta Casa del Mar, nos ta willing di traha ku nan i bin ku areglo di pago si mester. Kiko mi tin mester si mi ta interesá mi tin kumpra unu? Mi tin e plaka awor aki, mi ta interesá, pero kiko ta E eksigensia pa duna? dokumentonan ku nos mester Esei presentá. esei ta e mas dushi, ta mas fásil, ta bo pasport òf ID bo mester. Nada Nada mas? mas. That's it. Oh wow! Wow. Ok. Pasaport, Hopi ID i kla. I mi kara, i mi kara bunita. I e cash. Ok, no, e ta, e ta siempre hopi fácil, hopi hende atrobe. Mi ta puntra pasobra hopi hende no sa kon pa siña el manera ami, ami, ami ta puntra pa un amigo ku no sa. Dus e ora ami tampoko no sa, ami nunka no ta tin un timeshare. Korekto, hopi hende, p'esei tambe nos ta bin pa pa konsientisá pasobra hopi hende no sa eigenlik kiko un timeshare ta òf kon eigenlik affordable e ta pasobra hopi hende ta pensa ku e ta hopi mas karo di loke ta. Pero manera Zailis a splika nos tin algu pa tur hende, e ta varia di 2000 pa 18.000 dependiendo di ki kamber bo ta interesá den dje. Dus apart di esei tambe en bes di hür si bo kier djis bin eksperensiá Casa del Mar promé ku bo tuma un desishon di òf hür òf kumpra, tambe nos tin day pass na 25 dòler pa persona, muchanan bou di 12 aña ta gratis. Dus einan ta un manera tambe unda ku bo por djis eksperensiá kiko e resort ta pa asina bo hasi un desishon tambe. Kiko ta timeshare? Ya ku bo bisa asina, kiko ta timeshare? Timeshare ta bo ta bira doño di un kamber un siman. Dus nos tin fixed unit, fixed unit, fixed week. Dus bijvoorbeeld kamber djesun djesun, siman 40. Esei ta bira bo kamber de por bida, pero e no ta limita bo na esei so. Tambe bo por, e tin su beneficionan pa ta doño di un timeshare. Dus bo por haci exchange possibilities. Si un aña bo ta bisa, no, mi no kier bin keda na Cas del Mar, mi kier bai usa mi exchange pa bai afó, tambe ta posibel. Bo ta wak kiko bo ta haya a base di e puntonan pa keda un otro kaminda. Tambe si un aña bo ta gewoon bisa, ey, bo sa mi no por bin usa mi kamber at all, mi no tin manera pa bai afó, bo por pone den nos rental program tambe, anto nos por purba rente pa bo, pa asina bo haya bo bo tiki bek di loke bo a a kumpra e kamber p'e òf e maintenance fee di loke bo paga. Kuantu normalmente ta rent un kamber? Pone e prijs mas barato djis pa tin un idea. E prijs mas barato sin taxes ta 131 dollar pa anochi. Anochi. Si. Si, e ta, e ta, e ta bon. E ta bon. E ta bira 150 ongeveer pa un local cu e energy surcharge na dje. Awo si bo por usa e full aña toch? Como local bo por usa e full aña e ora e hotel? E gym. E hotel. E gym cu tur E cos. pool. Si, esey ta un di e beneficionan tambe di ta un doño cu nos cu Asta si no ta bo siman, bo semper tin akseso na e e facilities, dus por hasi uso di e ba e gym, e restaurant. E baño tambe. E baño tambe, si, enkele tambe. E gym, e restaurantnan bo ta haya descuento, dus na Matthews, e M's Crepe Shack. Nos tin e clinical massage, Santos, dus tin hopi, tin hopi cos, hopi beneficio attached na ta un doño, si. Hopi bon mes. Dus e ora bo bo bai nan y disfruta di esaki nan en bes di paga bintisinco dollar toch bo bisa ori? Bintisinco dollar pa persona, correcto. Pa persona e ora bo ta djis bo tin nan, bo ta forma Si, una parti. bes bo ta doño bo ta haya un free day pass basicamente. Tremendo, hopi bon mes. Con mi por contact boso nan? Na unda? Con por papia cu boso nan pa cu esaki? Por contacta nos, depende pa kico e intencion ta, si ta pa participa pa e raffle campaign anto ke rent anochi, por contacta nos na 582 7000 extension 613. Si ta interesa pa e July sale special por contacta e mesun number 582 7000 pero extension 614 cu Zailitza mes. Repiti number atrobe. 582 7000. Anto extension pa huur ta 613 y pa sales ta 614. Of por subi nos website tambe casadelmararuba dot com pa wak nos tin un 360 model di e kambernan tambe. Dus nos one bedroomsnan ta recientemente renoba dus por haya un idea di con e kambernan e layout ta. Y currently awor aki nos ta bezig ta renoba two bedroomsnan tambe, dus eseinan tambe ta bay ta full renoba. Ora renoba, bo cumpra un kamber, anto nan ta renoba, despues renoba, bo tin cu paga mas placa of e ta keda mesun mesun fee, e ta e ta hinca den e fee aki? Well, e maintenance fee ta varia, dus e no ta nada set. E maintenance fees por subi of por keda mesun cos, dependiendo di di con e ta bay. Pero e no ta paso e ta renoba, e ta subi mas. Si, si bo pone un television daña, ken ta pag'el? No, esei ta si un televishon daña, esei ta anos ta ta unless pa malo e e guest a a Pero de kibra, guest a aha, pero si ta algo ku ey bo sa ma machak'e nan ta e televishon toevallig no ta no ta sirbi of el a gewoon nos ta nos ta Daña. kambi'e, si. Si e ka si e kama daña pasobra nan move hopi links, rechts, ariba, abou, boso ta kambi'e dan? Tambe nos ta kambi'e. No, e ta duidelijk. E ta preguntanan ku bo sa bo. Kiko ta e promo code? CDM 38. CDM 38. Sí, yes. Gerald ta hari so. Gerald, como ta hari, Gerald? Ah, terrible guy. Nan ta usa cama, toch? Sí of no? Sí. Nan por, tin mucha nan ta bul riba dje, ariba abou, sa? Nan, sí of no? Sí, bo ta Di semi ta papia. Sí, sí, Alex. Di cua ariba abou bo ta papiando, Gerald? Claro, claro, Alex. Alex nunca kibra kopi. Sí, toch? Mucha Alex, Pero mester, Luke, mester sí. corda, no? Cu ta timeshare owners, dus nan ta bin tur aña, dus nos ta corda tur e doñonan tur aña tambe. Di, Bo sa, di, bo ta corda Aha, precies mi ke ta ke corda la ken, haci. aha, ki kamber, meneer Alex, nos sa caba. Ja, mi yu a crece bira mas grandi, no? Bo sa pone otro kamer mas, um, cu ta wanta mas sla, of, uh, si bo sa di e gas, no? E ta keda mesun Claro, kamer. nan Ta ta keda si. mesun kamer. E keda mesun kamer. Eh, no, hopi bon mes. Uh, mi kier agradeci boso pa ta hunto cu nos tambe den studio mainta. Y uh, danki pa splica nos op e cama. Um, no, e tin duda, no? Ta tin duda. Si, pa mi amigo Jared. E awor e sa. Dus señora, um, ya mas, um, duna e website y e, e forma di contact boso. Correcto, dus ons website ta casadelmararuba.com y pa huur boso ta yama 582 7000 extension 613. Anto pa compra ta yama e mesun number 582.